Kevar videoman e kinigom deoc'h un top pem eus ar fazioù kemadurioù avez kavet ar muiañ, pe avez klevet ar muiañ e brezhoneg. Kalz a begou zo evit ar fazioù se, levezon ar gallek evel just, levezon ar kemadurioù rannyezel, n'in ket tremenet er yez skoueriek, met a gendalc'h, da vevan er yez ar pemdez. Pe un diwer a an aoudegez war ar kemadurioù, a zo ken un diwer a zisplegadennoù diwar ben ar kemadurioù. Amman ne venegim nemet pem fazi a zo ez da reizan en o yez pemdeziek. Teom dezi. Pem, ka o tont da vezan ge goude ma, evel evit ma gantfe. Se neo reiz morse, a pa vefe ma perchenel, da skouer e-barzh ma c'har, pa ve ma skorel evel evit ma klevo, pa ve perzenel ar zal ma kanon, pe zo ken ke oazel ma klaskez, eler mar klaskez. En ol ze gwezioù ze, ka ne ze morse da vezan ge. Un ali neuze, erlarc'hit ma gant va evit ar berc'henel, lavarit va c'har, hag evit an ol ze gwezioù al gant ma, ne vo morse eus ar kemadur ke ge. Pevar, kemadur fall goude ar gerioù benel unan. Ar reolenn diazez e brezhoneg eo germel a gas blotadur dirag ar gerioù benel unan, mamm ur vamm da skouer. Koulskoude ez eus ur bern gerioù n'in ket an avezet evel gerioù benel hag amman e kinigom deoc'h un top pem en top pem. Neuze gwellom in geriaouek, kont, kevrat, priziadenn, plijadur, an ol c'herioù-se zo gerioù benel. Neuze ne c'hellit ket lavarout ar geriaouek, ne c'hellit ket lavarout ar c'hevrat, ar c'hont, ne c'hellit ket lavarout ar priziadenn pe ar plijadur. Lavarit ar c'heriaouek, ar gont, ar gevrat, ar briziadenn, ur blijadur. On ali amman eo gwirian reiz pep-ger a deski lavarout ar ger gant ar germel hag ar c'hemadur mat. Ad lavarit, pem gwech, ar c'heriaouek. Ar c'heriaouek. Ar c'heriaouek. Ar c'heriaouek. Ar c'heriaouek. Tri. Kemadur bloaz. Goude ur sifr evez atav klevet vloaz estreget goude unan, tri, pevar, pem, nav, a 1000. Grit ar gont, ur bloaz, daou vloaz, tri bloaz, pevar bloaz, pem bloaz, goude c'hwer vloaz, 6 vloaz, eiz vloaz, nav bloaz, a goude vloaz betek 1000, a goude vloaz betek fin ar bet. Daou, blotat goude tri, pevar, nav zo ur fazi. Ne c'hellit ket lavarout tri gi pe tri botr ter plac'h pe ter blar zo ken. Neuze lavarit tri zi, tri fen, tri c'has pe evit gerioù benel, teir zoen, teir c'hiez pe teir flac'h. Ar fazi unan zo ur fazi o tont eus ar rannyezoù. Laka de da vezan te goude ar gerioù pa pe ne. Se zo ur c'hemadur rannyezel a ne c'hell ket chom er yez skoueriek neuze pa ouezit da lavarout pa teuin pe ne tebran ket. Ar c'hemadur reiz, ar c'hemadur skoueriek zo pa zeuin, pa zebrin, ne zeuin ket, ne zebrin ket. Setu echu top pem ar fazioù kemadurioù boazietan e brezhoneg, spioneus eo bedem zavus evidor tudou, a spioneus er c'hellot reizan o brezhoneg bezañ barrekoù war ar kemadurioù hag en derc'hel da heulian an videoioù war brezhoneg glez. Kendalc'hit da vrezonegan rak seo a zo mat, ha el gevar deoc'h, ha ken ar wechal.